Merhabalar. Yeni bir indikatör anlatımı videosunda daha beraberiz. Bu defa sizlere kendi yazdığım bir indikatör olan Mavilim W indikatörünü anlatmaya çalışacağım. Birçok insan bu indikatörü tanıyor. TradingView'da ve Matrix'te paylaştım Twitter sayfalarımda. Kullanımından birçok insan güzel geri dönüşler söylüyorlar, yolluyorlar. Bunları benimle paylaşıyorlar. Bu da beni mutlu ediyor. Bunun için indikatörde bazı ufak değişiklikler yaptım, bazı geliştirmeler yaptım. Bu vesileyle hem indikatörü biraz daha sizlere detaylı anlatmak hem de kullanımı ile ilgili biraz daha detaylı bilgi vermek istedim. Daha önce kısa bir video paylaşmıştım ama sanırım çok yeterli olmadı. Şimdi dilerseniz ilk önce ana mantığıyla ve nereden çıktığıyla başlayalım. Neden mavilim dendiğini çok kişi merak ediyor. Mavilim denme sebebi aslında yıllardır formüllerini bizimlerle paylaşımlar yapan, önceden Hissenet gibi platformlarda, şimdi Twitter'da da var ama sanırım artık biraz yoruldu ve çok fazla paylaşım dışarıya dönük yapmak istemiyor. Belki de onlarca algoritması ve yüzlerce belki indikatörü var. Bunları zamanında paylaştı. Hala da paylaşmaya devam ediyor onu takip edenlerle. Kendisi ülkemizde formül ve algoritma konusunda usta isimlerden bir tanesi. Herkesin aklına ilk herhalde Ufuk ve Mavilim gelir. Mavilim Ahmet hocamız yüzlerce formül ve indikatörü var. Fakat isim verme konusunda biraz mütevazı. Yani kendi ismini ya da nickini burada paylaştığı nickini indikatörlere vermemiş. Ben de böyle değerli bir ismin her daim hatırlanması adına bir de yazarken ben onun fikirlerinden ve kendisinden ilham aldım bu indikatörü. Yani onun bir fikriyle yola çıkarak başladım ve üzerinde geliştirmeler yapmaya çalıştım ama temelde fikir onun. Bu nedenle adını biraz da ölümsüzleştirmek istedim. Yani bir sene bile olmadı. Bakın 9 Temmuz'da biz bunu paylaşmışız. Onun eski hesabıydı. O yüzden onun karşılıklı soru cevabını paylaşamıyorum. Çünkü eski hesabıydı, kapattı onu. Bayağı bir takipçisi vardı ama artık yorulduğunu, uğraşamadığını söyledi. Bu nedenle daha böyle başka bir hesap açıp daha az kişiyle, tanıdıklarıyla sanırım sadece paylaşımlar yapıyor. Bunu baştan belirtmek isterim. Peki neden W? W hareketli ortalamalardan aslında bir tanesinin kısaltması. Yani mavilim hareketli ortalama kombinasyonlarıyla oluşturulmuş bir indikatör. İndikatörü hesaplarken çeşitli hareketli ortalama hesaplama yöntemlerini ben de test ettim. Yani mavilim S de var benim bilgisayarımda, E de var, Tree de var. Yani S simple, ya basit hareketli ortalama demek. E exponential, yani üssel hareketli ortalama. Tree triangle'ın karşılığı. Zero lag, işte gecikmeyi daha az indiren bir hareketli ortalama çeşidi. W ise weighted moving average, yani ağırlıklı hareketli ortalama. Ben mavilimi test ederken ağırlıklı hareketli ortalamanın daha iyi çalıştığını, daha net destek ve direnç noktaları belirlediğini gözlemledim. Bu nedenle W'yu paylaştım sizlerle ve bayağı da ilgi gördü. Dünya çapında da ilgi görüyor. Sürekli sorular geliyor bana TradingView'dan. Evet, bakın burada mesela garantinin 60 dakikalık, çok net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama birazdan bu grafiği yine paylaşacağım. Görüyorsunuz, bakın burada bir direnç, sonra burada bir destek olmuş. Aşağıya hacimli kırılımlar önemli, sonrası devamı geliyor. Yukarıda yine bir direnç oluşturmuş gibi yukarı kırmış, tekrar geri dönmüş ama burada milimetrik çalışmış. Yani neredeyse burada her noktada çalışmış. Burada bakın tekrar destek olmuş. Yukarıdan aşağıya düşüşte ve artık tekrar yeni bir direnç, sanırım şu an 8.37-38 civarında bir şey olmalı. Yani içlerinde en sağlıklı destek ve dirençleri W'da, Weighted'da buldum. Bu nedenle mavilim W versiyonunu sizlerle paylaştım. Bayağı da ilgi gördü. İlk paylaştığım indikatör TradingView'da aslında. Biliyorsunuz Matrix için zaten aylardır paylaşımlar yapıyoruz. Evet, hesaplama yöntemi ve formülünden kısaca bahsedeyim. Mavilimin ilk versiyonu, biz şu anda ikinci versiyona geçtik artık ama ilk ham versiyonu, yani çıkış temelini önce anlatmak istiyorum. Sağ tarafta Matrix formülünü görüyorsunuz burada. Kapanışla başlıyor. Bu kapanışı 3 barlık hareketli ortalamanın ağırlıklı hareketli ortalama yazıyoruz. Oradan çıkan değeri 5 barlık ağırlıklıya, oradan çıkanı 8. Burada dikkat ederseniz 3, 5, 8, 13, 21, dikkatli arkadaşlar hatırlayacaktır. Bunlar Fibonacci sayıları. Fibonacci sayılarının ben çeşitli versiyonlarını denedim. Yani aslında Fibonacci 0, 1, 1,
2-3 diye gidiyor ama burada en uygunluğun 3 ile başlayan olduğunu tespit ettim. O yüzden bu şekilde paylaştım. Farklı Fibonacci sayılarıyla da değiştirilebilir ama en iyi çalışan bu geldi bana uzun süren test çalışmalarım sonucunda. Şimdi burada dikkat ederseniz bunlar Fibonacci sayıları. Bu arada Fibonacci çizim araçları ve Fibonacci sayılarıyla alakalı bir video serim var. O serinin şu an sağ üstte linkini görebilirsiniz. Eğer merak ederseniz oradan da faydalanabilirsiniz. Mavilim aslında bir hareketli ortalama kombinasyonu. Yani trend takip eden bir indikatör gibi düşünün. Destek ve dirençleri gösteren, kırılımlarının önemli olduğu bir indikatör. İç içe giydirilmiş hareketli ortalamalardan oluşuyor. Biz buna smoothing diyoruz aslında. Yani iç içe bir şeyi başka bir hareketli ortalamanın içine, onu başka bir hareketli ortalamanın içine attığınızda sürekli üst üste onu yumuşatmış, düzleştirmiş oluyorsunuz. İşte bu ortalamalar Fibonacci sayılarıyla elde edilmiş ortalamalar. Bu bir Fibonacci serisi. Devam edelim. Smoothing'den kısaca biraz bahsedeyim yani çünkü indikatörün ana teması bu. İç içe giydirme yani aslında yumuşatma ve düzleştirme gibi oluyor. İki çizgiden oluşan birçok indikatörde smoothing kullanıldı. Yani mesela MACD bunlardan bir tanesi. İşte 2 tane üstel hareketli ortalamanın farkının sonra işte 9 barlık smooth edilmesiyle o trigger dediğimiz ya da işte sinyal çizgisi dediğimiz ikinci çizgi oluşuyor. Ve biz bu kesişimlerin al-sat formülü olarak, al-sat sinyali olarak bu kesişimleri değerlendiriyoruz. Burada da mesela RSI çok zigzaglar yapan bir indikatör görüyorsunuz. Mavi çizgi RSI'nin orijinal versiyonu. RSI'nin üzerine 5 barlık hareketli ortalama attığınızda RSI'yi siz smooth etmiş oluyorsunuz. Yani yumuşatmış oluyorsunuz. Bakın o keskin dönüşler artık yok. Biraz daha yavaş. Bu avantajı şu, keskin hareketleri, pürüzleri gideriyor. Yani böyle bir anda zigzag yapıp sizi al-satta terste bırakmıyor. Ama gecikmeye sebep oluyor. Yani RSI mesela bakın burada şurada bir yerde 30'un altına düşmüş ama biz hareketli ortalaması 1-2 bar sonra geri oraya düşüyor. Siz bu hareketli ortalamayı ne kadar uzatırsanız o kadar da gecikmeye sebep oluyor. Bu da dezavantajı. Şimdi smoothing ile ilgili biraz daha detaylı bir örnek verelim. Mesela mavilimden yola çıkarak bunu yapmak istiyorum. Bu Bitcoin dolar bir günlük grafik. Biz buna mavilimde kullandığımız ağırlıklı hareketli ortalamayı attık ve 3 değeriyle başladık. Kapanışı dikkate alarak tıpkı mavilimdeki gibi. Siyah çizgi bu hareketli ortalama oluyor. Görüyorsunuz ki siyah çizgi barları neredeyse birebir takip ediyor. Yani burada barları öyle bir takip ediyor ki bizim burada al-sat sinyali üretmemiz çok zor. Aynı bar içinde hem yukarısında hem aşağısında. Yani 3 barlık bir ağırlıklı hareketli ortalama neredeyse fiyat çubuklarını takip ettiği için yani fiyata baksanız daha mantıklı, mumlara baksanız daha mantıklı oluyor. Burada al-sat sinyalleri alma ihtimalimiz zayıflıyor. O yüzden ben mavilimde bunu üstüne 5 barlık yani buradan çıkan sonucu 5 barlık bir hareketli ağırlıklı hareketli ortalamaya attım. Smooth 1 dediğimiz. Bakın biraz daha gecikti ama daha net, daha böyle bakarsanız yukarıya çıktığında böyle aşağıya indiğinde ama bu da yetmedi. Sonra üstüne bir smooth daha yaptık. Bakın daha da gecikiyor artık ama artık bir destek söz konusu ve trendi takip edebiliyorsunuz. Siyahı da altta bıraktım ki siyahtan bir şey anlaşılamayacağını görebilirsiniz. Burada mesela şuraya kadar neredeyse hani buraları saymazsak buralara kadar bizi götürmüş. Buradan itibaren sat vermiş ve bu düşüşte bizi görüyorsunuz şuradaki fake haricinde korumuş. Bu yetmedi ben bir adım daha bunu yaptım. Bakın burada al vermiş artık burada sat vermiş. Tamam gecikiyor. Yani ne kadar uzatırsanız bunu ne kadar smooth ederseniz gecikiyor. Fakat al ve sat sinyalleri daha netleşiyor. Üçüncüsü bakın burada bir direnç söz konusu çarpıp geri dönmüş yaptığımız indikatöre geciktirip biz aslında bunu daha kullanılabilir hale getiriyoruz. Yani amaç burada daha çok bu zikzaklardan işte sürekli alsatlardan kurtulmak. Yani burada sanırım 3 ya da 4 basamak smooth etmiş olduk. Şu an mavilimin orijinaline döndük. Burada X30Y vade yani VWAP grafiğindeyiz biz de. Bakın burada bir güzel çalışmış. Sonra aşağıya hacimli kırılımlar önemli. Bakın buralarda hep destekler oluşturmuş. Eğer mavilim yukarıda kalırsa fiyatın yukarısında o bir dirençtir. Mesela şurada olduğu gibi bakın geliyor mavilimden milimetrik sekiyor ve geri dönüyor. Buralarda da dikkat ederseniz direnç şeklinde. Ama eğer fiyat yukarıdaysa mavilim genel olarak bir destek özelliği görüyor. Yani alttan bakalım burada bir örnek görelim. Evet bu da
Dolar TL Forex grafiğindeyiz. Bakın burada bir direnç. Yukarı kırmış, hareketin yukarı bekliyoruz devamını. Burada gelmiş, neredeyse milimetrik çalışmış, şurada destek olmuş ve buradan sekmiş fiyat. Burada yine birikmeler var. Aşağıya indiğinde buradaki gibi direnç oluyor bakın. Ve oradan aşağıya sekiyor. Sonra yukarı kırdığında bir destek söz konusu oluyor ama burada tekrar aşağı kırmış, burada yine direnç olmuş. Yani önemli bir destek direnç, kırılımlarda da takip edilmesi gereken bir indikatör. Daha detaylı bilgiler paylaşacağım bunun anlatımıyla alakalı. Evet, başka bir grafik. Yani burada mavilimin dikkat ederseniz biraz önce ilkinde sanırım günlüktü. Burada 60 dakikalık, burada da bir haftalık. Yani mavilim periyod olarak neredeyse her periyotta çalışıyor. Ben çoğu periyotta şaşırarak izliyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum sizlerden de. Bakın bu da haftalık Bitcoin grafiği. Zaten mavilimin üzerinde sürekli gitmiş. Tabii ki çok geç kalıyor. Yani şuraya kadar beklemek mantıklı değil. Burada Fibonacci, extension ya da farklı indikatörler kullanılabilir sat için. Sadece burada göstermek istediğim, bakın Bitcoin düşüyor. Düşüş nerede bir duraklıyor, nereden sekiyor görüyorsunuz mavilimden. Yani burada bir sekiyor, sonra aşağı kırdığında şu an olumsuz senaryo. Yani eğer Bitcoin burada tekrar yukarıya doğru tırmanacak olursa ilk direnci mavilim olacaktır muhtemelen. Tabii ki kesinlik değil asla. Ama buralarda bu fırsatları değerlendirmek adına fırsat trade'i yapabilirsiniz. Yakın bölgelerde nasıl olduğunu anlatacağım. Evet, bu da yine 60 dakikalık bir grafik. Garanti Bankası grafiği. Bakın burada direnç, destek, sonra aşağıya kırılmış, önemli. Burada bir direnç oluşturmuş, hafif bir fake var. Ama bakın şurası nasıl milimetrik çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Sonra tekrar yukarı çıktığında artık bu bir destek oluyor. Bakın nasıl bir destek olarak çalışmış. Sonra yukarı aşağıya kırmış. Burada da destek, direnç gibi şu anda 8.38'de bakın bir direnç söz konusu gibi duruyor. Evet, mavilim ve 50 hareketli ortalama. Ya aslında mavilimle ilgili gelen iki önemli eleştiri vardı. Bir tanesi biraz geç sinyal verdiydi ama bu geç sinyal vermesinin sebebini az önce açıklamaya çalıştım. Mavilim aslında bu destek ve dirençleri oluşturuyor. Kırılımlar ve deyip sekmeler önemli. Ama şimdi yeni versiyonda bunu giderdik. Artık daha hızlı cevap veren, hızlı al-satlar yapabilen bir hal aldı. Onu açıklayacağım. Ama 50 hareketli ortalama kırmızı bu arada. Mavi de mavilim zaten. 50 hareketli ortalamayla hesap şekli tamamen aslında farklı. Yani mavilimin formülünü sizlerle paylaştım. İç içe hareketli ortalamaların giydirilmesiyle oluşuyor. 50 hareketli ortalamaysa basit hareketli ortalamayı burada kastediyorum. Yani 50 barın fiyatları toplamının 50'ye bölünmesi, bildiğiniz ortalama alınması. Fakat evet, grafikler çok yakın. Bu eleştiriyi bir avantaja çevirmek isterim. Sizlere bununla ilgili bir taktik paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz TradingView'da, yani biz Matrix'te her türlü formülü olan her şeyi neredeyse tarayabiliyoruz. Her koşulu yani yapabileceklerimizin sınırı tabii ki var ama yani TradingView gibi değil. TradingView çünkü sonradan eklenen indikatörlere, benim eklediğim veya birçok kişinin eklediği sonradan eklenen indikatörlere, gömülü olanlara bile birçok, mesela Hull Moving Average gömülü ama ona göre bir tarama yok. Buna göre taramalar yapılamıyor TradingView'da. Yani mavilime göre siz tarama işte Stock Screener'da ya da işte kripto para sinyal bulucuda, hisse senedi Forex piyasalarındaki sinyal bulucularda tarama yapamıyorsunuz. Ama bu işte bunların yakınlığı 50 hareketli ortalamayla mavilimin yakınlığını bir avantaja çevirelim isterseniz. Size TradingView'da bir tarama yöntemi göstereyim. Evet, şimdi TradingView sitesindeyiz. TradingView'da en altta biliyorsunuz daha önce TradingView ile ilgili paylaşımlarım arasında video olarak sağ üstte şimdi yine bir linkini göreceksiniz. TradingView'da bu kripto para sinyal bulucu ve hisse senedi takipçileriyle alakalı video paylaşımlarım olmuştu. Sağ üstte muhtemelen şimdi çıkacaktır. Siz de görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Buradan mesela burada evet kripto para sinyal bulucuyla devam edelim. Çünkü Matrix var zaten Türk piyasaları için ama çok fazla biliyorsunuz kripto para için platform yok ve tarama yapılamıyor çoğu yerde. Şimdi biliyorsunuz buradaki filtre bölümüne giriyorduk. Filtre bölümünde daha öncekileri sıfırlayalım. Filtre bölümünde ne yapıyoruz? Hareketli ortalama 50. Mavilim hareketli ortalama 50'ye çok yakın değerler izliyor. Biz de bunu avantaja çevireceğiz. Hareketli ortalama 50, basit hareketli ortalama. Dikkat ederseniz burada
kesişimler diyorum. Yani bizim buradaki amacımız mavilime yakın değerleri, mavilime yakın grafikleri bulmak aslında. Evet, kapanış değeri mavilime değil, özür dilerim. 50 hareketli ortalamayı kesenleri listele dedim. 52 tane sembol çıktı. Kapatalım şimdi bunu. Bakalım tanıdık var mı şu anda? Binance'ten hani Bitcoin bazlı bakmak istiyorum. Evet, mesela bu varmış. Açalım grafiğini. Bakalım 50 hareketli ortalama ve mavilim yakın mı, çalışacak mı? Bu arada ben kaç dakikalık yaptığımı hatırlamıyorum. Tekrar dönüp şöyle bir bakalım. Kaç dakikalık yaptık onu biz? 4 saatlik yapmışız. 4 saatlik grafiğe bakalım o zaman ilgili yerde. Evet, burada ben hazırlamıştım. Ama tekrar baştan gösterelim. Göstergelerden mavilimi seçiyoruz önce. Ardından bir de 50 hareketli ortalamayı seçiyoruz. Daha doğrusu hareketli ortalamayı seçiyoruz. Ama onun ayarını sonra 50'ye çevirmemiz lazım. Burada 9'da başlıyor. Rengini değiştirelim. Kırmızı yapalım. Karışmasın. Bunu 50'ye çeviriyoruz ayarlardan. Evet. Mavilimi de biraz daha böyle netleştirelim görüntüsünü. Kalınlaştıralım. Evet, bakın. Burada mavilim ve 50 hareketli ortalama yakınlığı bize bir fırsat sundu. 50 hareketli ortalamayı kesmiş, mavilimden de sekmiş. Ben mavilimle ilgili anlatacağım ama daha çok şöyle yapmayı planlıyorum. Daha çok şöyle davranıyorum. Mavilime gelip yaklaşıp sekerse, yani bu barda e, işleme giriyorum. Long pozisyon açıyorum diyeyim. Aşağıya kırarsa short açıyoruz. Yani sat modu. Mavilimi aşağıya kırarsa orada bir sonraki barda genelde satmayı tercih ediyorum. Sekmeleri de gözlemliyorum. İşte burada da şu anda mavilimden fiyat sekiyor gibi görünüyor. Burada bir alım yapılabilir. Burada mesela bu teoriyle diyelim, bu fırsatla, bu bir fırsat aslında. Bu fırsatı değerlendirmek adına bu alım yapılabilir. Tabii ki stopumuzda mavilim olacak. Yani mavilimin altına girdiğinde, indiğinde ne yapacağız? Burada tekrar aldığımız pozisyonu kapatacağız, satışa geçeceğiz. Çünkü yani buradaki güzel yanı şu işin. Mavilime yakın. Eğer mavilimden şöyle bir sekme yakalayabilirsek, buradaki gibi bir sekme yakalayabilirsek iyi kar bırakır. Fakat Olu'da da işler ters gitti. Aşağıya indi. Mavilim hemen stopumuz. Yani çok ufak bir stopla burada ne yapabiliriz? Belki biraz daha aşağısını seçebilirsiniz. Yani küçük bir stopla burada işte risk reward dediğimiz risk ve kazanç arasındaki oranınızı ayarlayabilirsiniz. Yani küçük bir kayıp olur ama tutarsa da böyle büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Aslında tam olarak göstermek istediğim bu. Bu kripto para sinyal bulucudaydı. Aynı şey hisse senedi takipçisi veya forex sinyal bulucuda da geçerli. Hisse senedi takipçisinde de açtığımızda burada hareketli ortalama diyoruz. Görüyorsunuz 50. 50'de kesişimler diyoruz. Yukarıya veya aşağıya kesişimler. Kapanış değeri diyoruz. Tekrar etmiş olalım. Evet, bu bize mavilime yakın hisseleri vereceğini umduğum, mesela burada hemen Çemtaş grafiğini açalım. 4 saatlik sanırım yine. Yani bunun zamanlarıyla ben şu an uğraşmıyorum. Sadece o aradaki ortak yönü yakalamak adına. Evet, bakın mavilimi yukarı kırmış. 1-2 bar önce galiba 4 saatlik barda yukarıya kırmış. Yani burada bir belki alım yapılabilir. Ve ben genelde sekmelere dikkat ediyorum. Buradaki sekme gibi bakın mavilimden geri sekmiş aşağılara kadar. Hani mavilimi direnç veya destekken, mesela burada mavilimden yukarı sekmiş bakın. 50'nin altına inmiş ama mavilimden yukarı sekmiş. Şurada bir yerde bir pozisyon alınabilir gibi düşünüyorum. Burada da mesela alış pozisyonuna geçilebilir ama mavilime uzağız. Ben de genelde yakınken bu hareketi yapmayı seviyorum. Bu daha anlamlı geliyor bana. Evet, şimdi tekrar mavilimin formülleriyle ilgili konuşalım. Bu mavilimin yeni versiyonunun formülü. Ben birazdan bu video ile birlikte bütün versiyonları hem Matrix için Drive'ımda bu videonun altına da koyacağım linkleri. Hem de TradingView için
Bütün versiyonları paylaşacağım. Ayrıca TradingView'da yeni versiyonu da yayınlayacağım. Bu da TradingView formülü. Bu arada TradingView'da bir şey daha yaptım. Onu da söylemek isterim. Eski mavilimi de içine koydum indikatörün. Matrix'te böyle bir derdimiz yok. Biliyorsunuz istediğiniz kadar indikatörü açın. Eski mavilimi bir kenara koyun. Yenisini üstüne açıp üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Yani 2 tane indikatörü aynı anda kullanabilirsiniz. Ama TradingView'da indikatör sıkıntısı olacak. Ve ben indikatörü tekrar üzerine kaydedeceğim mavilimi. Yani eskisini kaybolmasın diye ben onu bir tuşla açılıp kapanabilir halde eski versiyonu da o tek renkli mavi versiyonu da sizlerle paylaşacağım. Mavilim indikatörünün ilk bölümünün anlatımı bitti. İkinci bölümde kullanımı ile ilgili bu yeniliklerle ilgili bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Onun için anlam karışmasın, anlam bütünlüğü sağlansın diye bu videoya burada ara veriyorum. İkinci videoyla devam edeceğiz.